Ҫурт-йӗршӗн тата коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлемелли хаксем утӑ уйӑхӗнче ӳсмелле. Ҫавна май вӑхӑтра тӳлеймен ҫынсен йышӗ пысӑкланас хӑрушлӑх пур. Вӗсенчен чылайӑшӗ коммуналлӑ пулӑшушӑн патшалӑхран субсиди илме пултарать. Ҫурт-йӗр кодексӗпе тата хальхи саккунпа килӗшӳллӗн хваттер хуҫисем те, унта вӑхӑтлӑх пурӑнса коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлесе тӑракансем те субсиди илме пултараҫҫӗ. Ӑна ҫемьен пӗтӗмӗшле тупӑшӗн 22 проценчӗ е унран та ытларах коммуналлӑ ыйтусене саплаштарма кайсан параҫҫӗ. Пулӑшу илес тесен кашни ултӑ уйӑхра пӗрре кирлӗ документсене ҫӗнетсе тӑмалла. 2019-мӗш ҫулта республикӑра ҫак пулӑшӑва 17 800 ҫемье тивӗҫнӗ. Укҫа-тенкӗ калӑпӑшӗ 236 миллион та 800 пинпе танлашать. 2020-мӗш ҫулта ҫак пулӑшупа тивӗҫтерме кӑшт ытларах та укҫа пӑхса хӑварнӑ. Ялта ӗҫлекен специалистсем валли вара хушма ҫӑмӑллӑх пур. Кӑрлач уйӑхӗнче ҫеҫ ҫак майпа 2000 ытла ҫын усӑ курнӑ. Чи кирли ӗҫ стажӗ ял тӑрӑхӗнчи организацисенче 10 ҫултан кая пулмалла мар. Пулӑшӑва тивӗҫес тесен вырӑнти социаллӑ хӳтлӗх уйрӑмне документсем тӑратмалла.